Hello, hi guys, so once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase, aru family members khan bi sob manu bi bhale hoina thakibo koina biswas ase. To aji sob manu ke Tech channel ke aru welcome kurna janai di ase. To aji moikhan ki hiki na ahibo koile to notun branded version update kurna ahi ase, aru etu ki ase koile to Play Store bi version update hoi jaise, to taila system alag hoi jaise. Moikhan ki ki update kuribole, poila to moikhan search kurise koile to direct scroll kurna moikhan kuntu te search kurise, etu automatically ulai jai. To itya to system alag hoi jaise, to ki ase koile to search kura piche kuntu moikhan kuntu ke, kuntu la te moikhan update kuribole ase, etu moikhan ula na tate updating kuribo lage. Enika formula change hoi jaise. To bishi deri nakuri na moi jai jabo tate. To moikhan kinika aji kinika kurna moikhan hikibo koile to, moikhan kinika update kuribole hikibo koile to, to WhatsApp manu bi ama, baba, nohole bhai, buini, kokai khan sob manu bi enika WhatsApp tu chula ase. To WhatsApp te ekjon jon ke moikhan chatting kore, video call kore. To kunba manu ama khan enika update kuribole najani na thakise koile to koa na moi etu video content specially lona ahi ase. To bishi deri nakuribo, nakuri na moikhan video content topic te gusi jabo koina etu bi janai di ase. To chalo, moi video topic te gusi jabo. Guys, to itya moikhan ki kuribole ase koile to, to moikhan first of all Play Store te jabo. Play Store te jana moikhan ki laga apps ke update kuribole ase, etu khan moikhan searching kuribo. To yate Play Store ase, Play Store te moi jabo. To apni khan kunba manu Play Store bi time to time apni khan update kuribo lage, nohole Play Store bi problem hoi jai koina etu bi janai di ase. To yate moi search, etu olop zoom kuri dibo. Yate search button te moi search kuribo. Search kuri na ki moikhan ki search kuribole ase koile, to moi search button dabai dise, to yate automatic te aise, yate moi dababo. To etu jaga te dabaibo, daba na yate moikhan ki search kuribo koile to WhatsApp apps moikhan update kuribole ase, to WhatsApp apps likhibo lagibo. To automatically yate scroll, moi zoom olop osor ani dibo, etu yate automatically ahi jaise. To moi etu dabai dibo. To sabi guys, to yate details ahi jaise, WhatsApp la details, tai laga version update alak alak 2024 laga enia ki ki khan ahi ase. To moi yate sabi see details na, to moi olop dikhai dibo. To se yate see details kona ase, to see details te moikhan dabai dibo. To yate tai khan ki likhi na ahi ase, WhatsApp khan sai, WhatsApp company khan. To apni khan bi sai lobi. To yate installation aru update for play na. To yate update for play te dabai dibi. To yate sabi, etu kile mane enika issue aise koile na, etu mane yate bishi din piche te enika update nakura hoi jaise, etu karne enika aha ase de. To etu update plan te dabai dibi. To sabi, automatically taila scroll tu ja ase. To olop time lagibo. To etu update kurna, etu update version update khotom kuribole. To sabi, tai laga benefit khan kiman enika ase sabi guys. To sabi, moi olop osor ani dibo. Sabi, apni khan nijor puri lobi de, yate ki likhi ase na apni khan. To time to time, time to time enika update kuribo lage, nohoile to moikhan use kuri thaka bi problem hoi jai. Etu janai di ase. To moi laga update khotom hobole ase, bishi deri nai, olop deri, olop time hoise koile complete hoi jabo. Specially network bi eman bhal nai na, etu karne enika wala ase. To guys, update tu khotom hobole hua ase. To sabi guys, moi la update already complete huai na, process khotom hoise. To moi etu open, yate open kuribo, open kuribo. To sabi, open kurise, automatically enia ahi jaise. To eku itya etu chulabo karne itya to eku problem nai. To etu itya to bhal para chulai lobo. To yate status khan laga, status khan te bi itya tu sabo pari jabo, aru status bi Poila tu enika line by line kurina status enika kurina sawole ulai thakise hoile etia tu enika down down phale nami ase manu status kun kun laga la khan enika sabo koile na enika hua na ase. So hello hi guys, so apni khan ke kinika lagise etu WhatsApp laga update kuribole la apni khan ke information moi alop apni khan ke sob manu najana, jana manu bishi, jana manu bi bishi ase, najana manu bi bishi thaki na ase. Etia moi jaga jaga te moi kunba jaga te enika ase explore kurina jai nohole birai na jai to kunba khan laga WhatsApp chulabole napara hoi jai ho enika kurina bi kunba manu la moi update bi kuri diye. Nohole kunba manu enika FB chula khan hoile bi enika problem la so moi pai na enika dikhi pa ase. Etu karne moi enika ase step by step, step by step kurina kinika kurina moi update kuribo etu laga moikhan moi time to time moi update di thakibo. To apps alag alag ase, use kura manu bi alag alag ase, WhatsApp chulai, FB chulai, to alag alag chula nisna ase. Etu karne moi etu khan bi sob taikhan la formula ekta step by step kurina apni khan ke moi hika, moi para ta moi pass kuribole kosis kuribo. Nohoile bi kunba manu tu ekta formula te update kuribole hikai dia te pra bi dusra khan bi process khan tu hikabo pari jai, update kuribo pari jai. To enika bi thake. To kunba manu tu light pauri jai. Etu lightly ama khan bi, baba khan bi, kunba khan tu bishi dangor umor hoi jaise koile tu phat phat pauri ja manu bi enika bi thaki jai na. To hoile bi especially moi apni khan ke bi moi request kurile mon ase. To apni khan laga baba ama khan laga mobile tai khan update kuribole najani na thakishe koile tu apni khan nijor para bi check kurina bi update kuri dibi. Enia koishe koile tu tai khan la bi problem nohobo, use kurile bi bhal para use kurina jai thakibo koina etu bi janai di ase. To thik ase, I hope aji laga video te, aji la content te apni khan ke moi hikai dina aha te apni khan ke video bhal lagise koile to like kuri dibi, share kuri dibi, comments kuri dibi, aru next video, next content te aru log kuri thakibo. To tetia karne bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram.